Mangkana bâdâ istilah, sapèttong toron, sapèttong toron, ngastètè, sapèttong toron, sapèttong toron. Dhâddhi bâdâ lakar nyersep sampè' ana' sapèttong toron. Kabhâghusân nyersep sampè' ana' pèttong toron. Dalil ghi' buru neng tafsir Ibnu Katsir, sènga' makè kajhubâ'ân ngastètè, tako' nyersep sapèttong toron ka bâbâ. Dalil ghi' buru, hadis qudsi yang saya sampaikan ghi' buru. Sanèka lho. Mangkana saya ingin menyampaikan nèka, polana momentumnya padâ ka'dinto. Teppa' ka haflatul imtihan. Molaè ta' èkoca', "Muslè jhâ' lapèr-jhâ' jârèya. Muslè jhâ' mon apidato ngala' sakenceng jârèya." Ngala' sakenceng dâ' remma jhâ' bâdâ dalil. Paham, ghi? Èngghi. Pangoca', "Allah nè maha nyapora." Mon ka Allah, jhât maha nyapora. Empèyan la nyala bhâi mon ka Allah. Nyala napa bhâi? Langsung èsapora. Kèng ngastètè mon nyala ka bâdâ manossana, Allah ta' kèra nyapora, mon ta' ghâlâ orèng sè èsalaè nyapora. Tapè mon ka Allah, langsung nyapora. Karna Allah ka'dinto maha nyapora. Kèng mon ka manossa, Allah ta' nyapora, mon ta' ghâlâ orèng sè la salaè nyapora. Mangkana ngastètè. Loh, pidato nga' nèka ghulâ bânnè ko'-nako'. Pidato ini bukan saya menakut-nakuti, biar ada introspeksi diri, gitu loh. Ngerti ya? Oke. Yang menyampaikan, bârâmpan mangkèn, bârâmpan viral di TikTok. Ghânèka sè dhâr-jendhâr, kèng ghulâ la ta' ajâwâb. Mon ma' ajâwâb mangkèn empèyan, karna nèka pangajiân. Saya jawab. Dhâddhi, empèyan tako' ngèdhing empèyan, dhâddhi bi' ghulâ èjâwâb pangajiân nèka. Karna ghânèka adalah nèng è pangajiân jhughân sè tegur kèng èpotong. Mangkèn kan jhât bânnya' alat potongan. Ges-nolges, ro. Èngghi, pangoca', apidato aghâjâ' malolo. Ya sè èpotong ghâjâ'ân. Hadis sè ta' èpotong, ayat Qur'an ta' èpotong, sè èpotong teppa' ghâjâ'ân, pangoca', ma' bâdâ pidato ghâjâ' malolo. Jhâ' ta' entar. Paham? Lah, nèka para rabu. Oleh, kita lanjut. Lanjut. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis. Sè nomer dua, mangkèn nèka, dân ghulâ bân panjhennengngan hadir demi mabhunga ana'. Demi mabhunga ana', rajâ ghânjhârânna. Rajâ ghânjhârân. Karna na'-kana' nèka mon èpabhunga, sampèyan ghu'-lagghu' èyaterraghi ka sowarghâ. Èyaterraghi ka sowarghâ. Karna mabhunga ana' nèka, insyaallah sampèyan bhâkal maso' ka sèttong kennengngan compo' kabhunga'an, Darul Farah nyamana. Dhâddhi, sampèyan mabhunga ana'. Mangkana na'-kana' nèka patot kabhunga. Dâ' dhusana, ghuru. Ini lagi dâ'. Dâri dâ' dhusana. Sampè' ta' patè kapèkkèran, bâdâ orèng, bâdâ orèng katondhu ghentang, wah. Awak la ngabâs ka engko'. La cermet karang. Ma' gung-singgungan kèyaè jârèya karang. Èngghi, ma' gung-singgungan kèyaè jârèya. Allah, la haula wala quwwata illa billah.